Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Ингье чӀехи Гъалибвилин 70 йисан юбилейдин йисни акъатзава. Къе заз куь фикирдиз чӀехи Гъалибвилин 70 йисан юбилейдиз кхьей са новелла гъиз кӀанзава. Бахтунин накъвар. Буба, я буба, гатфар ваз, муштулух заз, гафар тикрариз, эркиназ пакамахъай гатфар чӀурал акъудай бацӀи хьиз шаддиз, еке тес пачавал кваз айвандикай чӀехи бубадин патав кӀвализ хтана. Вуч гатфар, я бубадин цуьк! Алукьзавайди гатфар ваъ, мекьи кьуьд я. Белки ваз ахвара акур затӀ-матӀ аватӀа, хабар кьуна дивандал Фарикъатдиказ къатканвай чкадилай аялдик квай тес пачавал акур Сефер бубади. Ахвар-махвар заз чидач, садра вун къарагъна захъ галаз айвандик атана чи багъдиз килиг. Чи вири тарари цуьк ахъайнава. За тапарарзавач, я буба, ша кӀантӀа жувни килиг лугьуз, ада набуд хьанвай чапла кӀвачел кьецӀи яшлу кас минетар ийиз, гужуналди дивандилай къарагъарна айвандик тухвана. Белки и легьзейра Сефер бубани тӀебиатдиз гъвечӀи аялдин вилерай килигзавай жеди. Женжел рушан гатфар, гатфар гафарин таъсирдик кваз, кӀваляй айвандик экъечӀай, адазни гьакъикъатда тарари цуьк ахъайнавайди хьиз аквазвай. Зулун эхира, иллаки алахьай йифера, хъуьтӀуь вич мукьва жезвайдикай хабар гузвайтӀани, югъ хьайила ракъини адак цӀай квай цӀукӀ гваз калтугзавай гьич адан гелни тазвачир. Йифиз къаял живедин къирав янавай емиш тарари, векьер-кьалари пакаман ракъинин нурарик цӀурурай гимишди хьиз рапрап гузвай. ИкӀ, вилерин ишигъ тухудай и гуьзелвили кьуд пад нурламишнавай. Живедин къирав янавай мерги гъалар, Хушрекандин мукар, Магьир устӀарди ипекдин гъаларикай хранвай сачах хьиз аквазвай. Вилик квай гьакъикъат адан хиялрин шикилриз элкъвезвай. Буба, я буба, гила чаз самбар пӀинияр, машмашар жедани, гьа? Лугьуз птул Эркиназа бубадин гъил кьуна шадвиляй алай чкадал хкадарзавай. Бубадини адетдин патахъай кефи хун тавурай лагьана, ун-эхь лугьуз гъвечӀи птул секинарзавай. Амма адавай вичивай сакӀани хиялрин чилинай экъечӀиз жезвачир, на лугьуди ам суьгьуьрда гьатнавай. ГъвечӀи аялди герен-герен ялиз кьуткьунарзавай адан гъил ихтиярда амачирди хьиз тентес хьана гьакӀ калтад жезвай. Сефер бубадин рикӀел и макъамда 1945 лагьай йисан гатфар, советрин халкьди фашистрин Германиядин винел къазанмишай чӀехи гъалибвилин югъ, вад йисуз санал дяведа хьайи юлдашрин, фронтда телеф хьайибурун ва гьакӀни чан аламайбурун суьретар хкатзавай. Амма къвердавай къизгъин жезвай ракъинин нурари Сефер бубадинни Эркиназан хиялрин цуьквер чилел вегьезвай. И кар акур Эркиназ михьиз перт жезвай. ЧӀехи бубадини вичин суалриз бегьем жавабар тагуз акурла, эхир руша адан гъил кӀевиз ялна кьуткьунарна ам уяхарна. Адаз ам кӀвачин кьилел ксанвайди хьиз авай. Я буба, вун ксанвани? Вучиз чи тараралай цуьквер чилел аватзава? Гила чаз недай алучаяр, пӀинияр, машмашар гьинай къведа? Лугьуз шел кӀанвай Эркиназак. Эхир птулдин перишанвал акур Сефер буба адаз теселли гуз эгечӀна. Къвезвайди гатфар ваъ, кьуьд тирдан. Абур гьакъикъи цуьквер ваъ, чпин хиялрин цуьквер тирдан, исятда гатфар ваъ, мекьи кьуьд алукьзавайдан гъавурда тваз алахъна. Гатфарихъай тарари атирдин ни галай халисан цуьквер акъагъайла, ам вичихъ галаз багъдиз тухуда лагьана секинарна ва вич вичин вилерал акьалтзавай накъвар гъиливди михьиз патав гвай стулдал ацукь хьана. Буба, я буба, бес вун вучиз шехьзава? Вуна абур цуьквер ваъ, живедин гьакӀан къирав я лагьаначирни? Лагьана птул бубадин метӀел ацукьна ва адан хъуькъверал аламай накъвар вичин назик гъилеривди михьиз эгечӀна. Зун шехьзавач, бубадин. Абур чи къенин ислягь уьмуьрдал кьару хьунин, шадвилин, бахтунин накъвар я. ИкӀ лагьана ада птул, са ни ятӀани вичивай къакъудзавайди хьиз, вичин хуруди кӀевиз агудна кьуна, адан пелез хъуькъвериз теменар гана. Зи рикӀел куьз ятӀани, бубадин цуьк, и легьзеда 1945 лагьай йисан гатфар, гъалибвилин югъ хтанвай, къуй куь кьилел кьванни ислягь цав хьурай. Чаз мад гьич садрани дяведин цӀай каш мекь такурай, лагьана кьуьзуь бубади ухьт аладарна. Чан буба, ахъая ман, ви рикӀел вуч хтанатӀа, заз дяведикай ийидай ви суьгьбетриз яб гуз кӀанда, минетарна Птулди. Де хъсан я, зи руш, яб це гила. Вун гьикӀ хьайитӀани залай шкьакь хьиз гьакӀ алатдай туш, дериндай ухьт аладарна, вичин бришри кьунвай пел тушунна Сефер бубади. Гитлеран Германиядин чапхунчийри вири дуьнья чпин пацук кутун ва халкьар лукӀвиле тун патал къурмишай залум дяведикай, абуру чукӀурай шегьеррикай, хуьрерикай, телеф хьайи кьван инсанрикай, къати женгер чи аскерри къалурай кьегьалвилерикай за ваз ихтилатар гзаф авунай, гьакӀ тушни, бубадин цуьк? Эхь, буба, зи рикӀел абур вири хъсандиз алама, тади кваз рахана Эркиназ. Сифте чаз кичӀерар гуз, пехъи жанавурар, гишин кицӀер хьиз, сивер ахъайна сарара хъисна чи ватандал атай немцерикай кьулухъ катна хъфидайла, аквазмайди анжах са дабанар тир. Дамахдивди бубадин рикӀ алай гафар тикрар хъувуна ада. Агь, бицӀи шейтӀан, хъуьрена Сефер буба. Валлагь, гаф ба гаф рикӀел алама. Тавазивиливди Птулдин кьилелай кап аладарда. Гьа икӀ чна пехъи жанавурар 45 лагьай йисан майдин вацра чпин магъарада Берлин шегьерда кукӀварзавай. Вири халкьарин вил дуьньяди душмандин рей гунал, яни и дяведа чеб магълуб хьайиди, кӀаник акатайди хибе кьунал, абурун гъилер хкажунал алай. Зун а вахтунда Берлин шегьердин патав гвай багъдин юкьва авай са госпиталда, яни залан хирер хьанвайбур сагъар хъийидай чкада къатканвай. И шегьердин рагъ экъечӀдай пата кьиле фейи са женгина бомба хъиткьинихъди кӀвачел залан хер хьайи зун операция авур са суткадилай жув-жувал хтанай. Зун жув-жувал хтайла, ракъинин экв аватнавай чӀехи дакӀардиз килигна. Зи ягъай вил дакӀардивай са 20 метрдин яргъа авай, са пад снаряддикди хана алай пешер ва цуьквер шуьткьвенвай муькуь патал лагьайтӀа, памбагар эцигайди хьиз лацу цуьквер алай пӀинидин тарце акьуна. А хилери гатфарин хъуьтуьл шагьвардал пашмандаказ лепе гузвай. КӀвач гипсда аваз, юзур тежез къатканвай заз гагь-гагь адай жуван ухшарни къвезвай. КӀвач авай гьални вилериз бегьем такунвай за жуван кӀвачикай фикирдай чкадал, куьз ятӀани инсафсуз дяве себеб яз и эйбежер гьалдиз атанвай пӀинидин тарцин язух чӀугвазвай. За жуван рикӀяй и залум вагьши дяве мад ва мад сеферда негьзавай. Садлагьана рак ахъайна, чина шадвилин хъвер аваз чи палатадиз, яни чун къатканвай кӀвализ, чи медсестра Надежда, вирида адаз Надя лугьудай, гьахьна ва ада хци ванцелди шаддиз акъатна гьарайна: Гъалибвал! Гъалибвал, зи играмибур! Дяве куьтягь хьанва, чун гъалиб хьанва, шадвал ая, зи играмибур! Лагьана вичин патав гвай, кроватдал къатканвай са гъил галамачир жегьил сержант кьуна кӀвачел къарагъарна ва адан галамай эрчӀи гъил вичин къуьнел эцигна, адахъ галаз элкъвез-элкъвез кьуьл ийиз эгечӀна. Абурухъ галаз масадбуруни шадвиляй кьуьлер авуна. Фадлай вил алай и багьа легьзеди гъалибвал гафуни чи беденрани ивидик цӀийи гьерекат кутунай. И легьзе, а багьа декьикьаяр са чӀавузни рикӀелай алатдач, бубадин цуьк. А вахтунда чна, чун хайи ватандивай гзаф яргъа авайтӀани, гьар сада вич жуван кӀвале хайи хизанда авайди хьиз гьиссзавай. Эхь, ватандин гьисс гьакьван зурба къуват авай аламатдин затӀ я, бубадин. А бахтлу декьикьайри гьатта чи залан хирерин тӀални кваз явашарна. Ахпа вуч хьанай, чан буба? Къарагъсузвилелди суал гана Эркина за. Са легьзеда дериндай ял акъадарайдалай гуьгъуьниз Сефер бубади вичин суьгьбет давамарна. Гьинал акъвазнай зун, бубадин цуьк? Суал гуда. Гьа, рикӀел хтана. Хуш хиялри хайи ватандиз хканвай зун жув-жувал хтайла, яни хиялрикай хкатайла, садлагьана мад а дакӀардиз килигна. Зи ягъай вил мад сеферда чан бубадин къизилдин кӀус, са пад снаряддикди хана пешер, цуьквер чурч хьанвай пӀинидин тарце акьуна. Гатфарин назик шагьвардихъ дамахдивди лепе гузмаз, эцигнавай памбагар хьиз, сад хьиз цуьквер аламай тарцин муькуь патан хилерал алай пешери и хабарда шадвал ийиз, явашдаказ кап язавайди хьиз аквазвай. А цуьквери заз умудрин сел багъишнай. Ингье, Вазни аквазвайвал, кьецӀи инвалид, набут хьанватӀани, зунни саламатдиз кӀвализ хтана. Куьн хьтин хтулар, птуларни мягьтел атанва. А йикъалай инихъ 30 йис алатнавайтӀани, бубадин къизилдин кӀус, исятда зи вилерикай мад а пӀинидин тар, заз умудрин сел, ачух хъвер багъишай адал алай цуьквер, жув фейи женгинин рекьер караг хъувуна. Ваз зун ишехьна лугьуз са кӀусни кичӀе жемир, бубадин багьа цуьк. Зи вилерал атайбур бахтунин накъвар я, абуру инсандин уьмуьр яргъи ийида. И легьзеда садлагьана ахварикай кватай Сефер бубадин вил вичин чӀапла гъилел кьил эцигна, пелез курум-курум гьекь акъатна, малаик хьиз къужахда ксанвай птул эркиниз акьуна. Агь, уьмуьр, вун гьикьван гуьзел ва ширин я, лагьана ада, ахварай аватиз кичӀера птулдин курум-курум гьекь акъатнавай пелез явашдаказ са темен гана. Яраб а теменда играмивилин, кӀанивилин, багьавилин, уьмуьрдал кьарувилин гьикьван къуват кӀватӀ хьанвайтӀа. Чкадин телевиденидин мумкинвиликай менфят къачуналди, гьуьрметлу юлдашар, заз эхирда квез алукьзавай цӀийи йис, гьелбетда, чи райондин тарихдани са лишанлу вакъиа ава. Чи райондин общественно-политический газет Куьредин ярар тешкилайдалай инихъ 90 йис тамам жезва. Гьелбетда, юбилейдин вилик чна коллективдини талукь тир серенжемар кьабулзава, чна чи планар туькӀуьрзава гележегдин, халкьдиз газет багьа, играми жедайвал, гьабурун фикирар гьана аквадайвал. Гьавиляй заз гила квез фикирдиз гъиз кӀанзава подпискадин, яни газетар кхьинин вахтни алукьнава, гзафбуру кхьин авунва чкадилай, почтарин отделенийра. ГьакӀ хьайила заз куь фикирдиз къиметарни хкиз кӀанзава. Газет подписка авун патал агъадихъ галай къиметар тайинарнава. Почтуна ва адан чкайрал алай отделенийра йисан къимет 626 манатни 98 кепек. Ругуд вацра 313 манатни зур. Редакцияда лагьайтӀа, йисан подписка физва чкадал 300 манатдай. Редакцияда газет кхьизвайбурай пул чна гьа чкадал кьабулзава. Яб акалунай чухсагъул.